Tabuk dara tung nai changke tabuk apa kaitor siniya sini ama kaitor botong ni man tabuk dara tung nai changke tabuk apa kaitor siniya sini ama kaitor botong ni man Amakai jotong honoi sing saimano hinma bai amakai jotong ongi thangeta amakai tor kurui kisapano kurui full stop phano kurui aije bijapni berem burisi burui butang nisi burio tamosa phadising naileno nono phiyok naisa tei bohok bisingni simi nono sakmang rinai subrayong hai hinei sawo ang subrayong se omorokno bebakno snamo ang saisung susukno ni sawo nokhano tei hano pehelka sabo angbai tongba kaitor saisung tei susukno hini sawo tei kebo phano kurui hini sawo kaitor khoroksa susukse khoroksa phano kaitono kosol kurui bono solnai kebo phan kurui ama buya dada buya kaka buya Jisu Kristo jepro sawo angno lama angno kubui ani bisingti phayake khoroksa phano a phane aro thangmaya hinui sase saw hinke tamni ang hinmani kuriyo borok amano snamui tong amano naitugui tong aw ang bujio je thayo Jisu sawo angno lama angno kubui o thayo te khoroksa ama tong hinui samani abo kathui te kaisa lama se te kaisa kubui se abo kisapano Jisuniya abo kubun dormo se arole osungsani haino ama botongo babu botongo kaijago busabo ongo o te kaisa kok sanani pokha grandmother de tor na mother aw thikno ning brain ganangno grandmother toro so ang poito khlayo norok grandmother gotnobo naitugi manai hini sung apa sini sung busa ang de mano manja sini ama botong wane nango sung apa sini sung busa ang de mano manja sini ama botong wane nango apa simide basangui manno ama botong na nango thikok sakaning ang nono budukni motok rikhamu ganao tongkhe bahai khlai abiskar khlaike o kokno ang belai wanao noni ama kaitono ang kuplai ongliani price tongkhe snamui rikhamo amano karui basa ongya o kokno scientist rok suda tamnui saimanliya ongkhana phia odarale saimano odara ang bonono kok kaisa sanamusungo toksade sekang phai na butui sekang phai jotono sing wansukti ongya kwbangma chikon manui tongo aborok saksaisungse reproduce khlaimano o sungsani manirokno nahari suknahani imang nukmale mukthang ongnani thuise tongdikho joto manise kaitor saisung snamo bo adom ibinobo saisung snamo ama tongkhe hanawi takna nangla khamon sungsarose kaitor Jisuni physical bufano karui phairiwi mano hinke kaitor tamo manya tong lamata korori soi kubui Jisu kha kifili hadike sang bible bisinti na ni dara hadike sang bible bisinti na ni dara phaidike sing bible naile no dara obode bible ama kaitorogo thangnai rok khoroksa phano bible no sakang serinaiya at least mathai mark lok johanno simi phano serinai khe mathangjagi man khamon sing snamjak bible naise omahai bible naise soi bible o sing snamani mokolbai nukjakno nugo aboni bagui soi tamo saimanya ongi thango abo mokolnugi haise abono tatal borok te kaisa invisible bible snamui paijak sojak tongdi borok bai lama ta korodi sungta ro ta sadam ni jom sakta borok bebak no dara kaitor je snamani sinte buma kai patong de ei busangni sungta ro ta sadam ni jom sakta borok bebak no dara kaitor je snamani sinte buma kai patong de ei busangni sungsani joto manunyo yongsa kuksapano bumate bufatongo te basa ongo ang saimano o ama kaitor soi borokse abobo mathangjagya borokse phaidike nono yongsa kuksano uttori thung baksa worms eba kirmi tongo borok saksaisuno reproduce khlaimano without sexual processing no karino abono hino fragmentation borokni kuno nirdisto gender kari borok sakno kagui katal kirmi khlaimano aro ama hinibo kurui bufa hinibo kurui sakno bebak ama kaitoni theory buksa ongui thangede sungsani chikonsa kirmise saksaisung reproduce khlaimano hinke a kirmi rokno snamnaisa joto snamnaisa saksaisungno tamo joto no snamui mayade ongnai kaitor bai tamo sojanai tongba o jagao sukna ho ama kaitor tongna kokde stick in check kwbangma jatni stick in check no sexual processing sarano saksaisung reproduce khlai tongo abono hino parthenogenetic bacteria bo saksaisung no reproduce khlaimano by binary fission system by
a yongsa kuk sarokse sak saisung reproduce khlaimano hinkhe kaitole tamo manglagde kaitole manglagde saisung no snamnani kothar elambakbo abono sao kaitor saisung no joto snambai khe hinai 템너 진이 콜라워버 진이 부마부카 동동 사우다라 템너 진이 콜라워버 진이 부마부카 동동 사우다라 pholao boma bufa tongo hinkhe pholao de kaijak tamo omhaide wanchuk tong khajani pholade reproduce khlai pholarok kaijagi basade man ongkha aboni bagino hamje katal ongnani kok sauta asik agotolarago himdrungui tamola bongnai afabai amano sakeno ongobla reproduce ang bela ikheno wanao bahaike tatal kokno kerong kothomarokno daktikhe borrok yasaklang 이게 승사로 깨보 락만 그냥 만의 럭다라 부마 사라 락만 만의 더 동도 사라 럭다라 그래 템너 신이 폴라워버 신이 아마 그래 인게 좀뭐 락만 만 럭다라 한이 발변 신이 폴라니 아마 동도 그래 진노 사이트를 오다라 지금 나이는 그게 결국 자다 포르트 그 시골은 그 나이게 그렇게 거의만 오다라 바르 제루살렘 데리고 이건 폴리는 내가 또 엔시 사월 만들 이게 좀 어부장 놓게 가이도 스트레스를 사기를 좀 받은 미식이 진의 폴라니 아마 동도 그래 sungsaro kebo boma sara langma manai je tong dara ning saimanya khode poriya khode yaphang bija berem tangsano o sungsani jotto mani yongthun malmata ongthun yongsakuk songthun borok ongthun borokni jotto yaphango boma bukurui buphabukurui dara tongode dara koroi hinkhe amano karaibo bufano karaibo aborokno kebo khoroksa snam khana ble aboro ongkha kaitor bo saisung susukse bo saisungse joto snamo bo pholase boni gender se kri langmano manane musungkha hankhe kaisano lama tongo abo bo sao angno lama angno kubui ani bisinti phaya hinkhe khoroksa phano aphane aro thangi manya o lama thei thangye hinkhe te kaisa lama kse kri te kaisa lama abo morkini lama se amani yakhili kri se sukna hau thangnani jisu simise kaisa susuk yakhili sukna hau thangnani muito nardi khunju kaidi galatia chaini 26 ni kok mangno tui video snamjak tongo tolao link rijak thangi nai mano kubuino pholani ama tongo hinkhe ibobo 100% pholani muabo pholani kukuibo pholani nana chusu song tose tongnai haino hai ang sao lama ta kordi kubuino sinidi te o kubuino mathangnai kaitor norok jotono o total kal group ni yakni katrinani subathung te phola kathar bai tuidul thung amen